et vahel on ka kuulnud, et see geosõna ongi selle jaoks siis nagu sisse pistetud, et oleks piisavalt nagu igav ja hoiaks siis lapsed eemale. Et siis klassijuhate kindlasti geoparki ja lastega ei lähe, sest geosõna tundub väga igav. Et pigem see geonädal ongi siis natuke selle uskumuse murdmiseks, et kõik, mis on sõnaga geoseotud, peab kindlasti kule igav olema. Et geoloogia ju tegelikult uurib kõigest eluta loodusta. Ja kas eluta loodus ka väga igav ei ole ja lisaks siis eluta looduse peal ju kasab kogu see elusloodus. Nüüd geonädala raames nädalavahetusel on meil parvesõidud Saadjärvele ja Saadjärv ise on ju viimase jääaja poolt siis sisse lükatud lohusa. Et väga otseselt siis seotud just selle geoloogia ja viimase jääajaga. Ja parvesõitudel siis ongi teemaks ja mitte nii palju elusloodus, kui siis on see tavaliselt, vaid pigem siis ikkagi natukene geoloogiata. Ja võtmesõnaks on siis need sette kihida, mis on Saadjärve põhjas. Et sinna on siis seda järve muda settinud juba oma 14 000 aastat. Ja mida siis geoloogid sealt mudakihtidest leiavad ja kui palju siis tegelikult geoloogid nende mudasest, nii-öelda siis seda eluta loodusest, suudavad leida jälgi eluslooduse kohta. Ja kui palju siis seoseid otsida ja kui palju siis suudetakse nende mudakihtide abil ära kirjeldada Eesti ajalugu.